Bueno, aquí tenemos la máquina que me acabo de comprar. Es la AUPA X-Cream, ¿vale? Esto es una máquina que me va a facilitar mucho la vida porque yo llevaba siempre en la maleta estas tres máquinas. Esta para puntera hueca, para preaislar hasta 6 milímetros y para puncionar hasta 10 milímetros, ¿vale? ¿Qué es lo que tenemos aquí? Pues aquí tenemos una máquina que, que trae lo siguiente, ¿vale? Sonda de buena calidad, como es costumbre en esta marca de herramientas, ¿vale? Bueno, ¿qué tiene esta máquina de diferente a las demás? Bueno, pues que se le pueden cambiar las mazas. Las mazas son intercambiables, ¿vale? ¿Qué mazas trae? Pues mira, aquí tenemos una maza para puntera hueca de 6 a 10 milímetros, a 16 milímetros, perdón, ¿vale? Con esto podemos grimpar hasta 16 milímetros en puntera hueca, ¿vale? Puntera hueca, estamos hablando este tipo de puntera, ¿vale? En puntera hueca podemos prensar hasta 16 milímetros con estas mazas. ¿Qué otras mazas tenemos? Bueno, pues también nos trae esta otra que prensa también puntera hueca desde 0,5, desde 0,5, que no es habitual que lo traigan estas máquinas, hasta 4 milímetros, ¿vale? Con lo cual, entre esta y esta llegamos desde 0,5 milímetros hasta 16 milímetros. O sea, tenemos cubierta toda la gama de puntera, puntera hueca. Más grande de 16 normalmente no la vais a ver nunca, ¿vale? ¿Qué más tenemos aquí? Bueno, pues ahora tenemos esta otra maza, ¿vale? Que es la maza para punzonar. ¿Para qué usamos esta? Bueno, pues esta masa de punzonado la solemos usar cuando estamos grimpando cable rígido, ¿vale? Cuando el cable es rígido, grimpamos esto así para que este punzón le haga fuerza sobre el cable, porque normalmente si no se escurre, ¿vale? Si grimpamos el cable rígido con esto, pues lo que pasa es eso, que se escurre. Entonces por eso le metemos un punzonado en el centro y lo que nos va a hacer es que el cable se quede bien sujeto y no escurra, ¿vale? Esto normalmente tampoco lo vais a ver en este tipo de máquinas. O sea, esto es una cosa que se suele ver. Hay máquinas específicas para esto, pero no son normales, ¿vale? No es muy corriente tenerlas, ¿vale? Bueno, y esta otra, pues es la de terminales preaislados, ¿vale? Terminales preaislados que los tenemos en 2,5, o sea, perdón, 1,5, 2,5 y 4 milímetros, ¿vale? Son los más habituales, ¿vale? Esto va así. Esta es otra máquina que nos va a sustituir a esta que tengo yo aquí, ¿vale? Y bueno, pues ya tenemos 4 máquinas en una, ¿vale? ¿Qué más trae esto? Bueno, pues aquí viene unos tornillos de repuesto para estos de aquí que normalmente se nos pueden acabar perdiendo y bueno, no queremos que nos pase, así que luego es complicado buscar un tornillo, trae 6 tornillos de repuesto, ¿vale? Y la funda, como habéis visto, de muy buena calidad. Vamos a hacer una prueba y vamos a grimpar, por ejemplo, un cable de 1,5, ¿vale? ¿Qué tenemos que hacer? Pues tenemos que quitarle las mazas que tiene y le vamos a poner la de puntera hueca de 1,5, ¿vale? Bien, ahí ya la tenemos, ¿sí? Con nuestro cable, una puntera de 1,5, ¿vale? Metemos bien hasta adentro y la ponemos, ¿vale? Como se puede ver aquí, pues
funcionado bastante bueno. Vamos a tirar lo que queramos y nos hace una forma tipo cuadro, ¿vale? Voy a poner otra porque esta se me ha quedado un poquito corto el hilo, ¿vale? Hay que sobresalgan los pelillos por arriba. Vale, y aquí podéis ver el tipo de punzonado que le hace a la puntera, ¿vale? Aquí tenemos una puntera perfectamente puesta. Y en este caso, pues vamos a probar también con un terminal preaislado 1,5, ¿vale? Vamos a poner una anillita para estas que ponemos normalmente para las tierras y esto. ¿Qué haríamos ahora? Pues tendríamos que pasarnos a las mazas de preaislado, ¿vale? Como podéis ver, se cambian en un momento. Es súper fácil. Si estamos conectando en un cuadro, no tenemos que cambiar de herramienta, solamente cambiarle la maza y ya está, ¿vale? Pues lo mismo. Esperamos. Vamos a dar un poquito largo, vamos a quitar un poquito cable. Y ahí tenemos el prensado que le hace al terminal preaislado, ¿vale? Bueno, pues como podéis ver, es una herramienta muy versátil, muy funcional y que nos va a ahorrar un montón de espacio en la maleta, ¿vale? Venga, pues nada, nos vemos.